Widin, ngiring sareng sami. Kengken turut-turut aturang puja, pangastuti, rahayu bagia, majeng ring linggih Ida Sesenan, sané mapupul riki ring luhur Kahyangan Désa. Dumugi malarapan siswa Ida, Ratu ring titiang sareng sami, mangda karahajengan, taler. Ed karya sané kantun mamargi, mamargi antar labda karya sida sidaning don malarapan pangastungkara panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Inggih, swasti prapta, atur ring titiang ring Ratu ring sareng sami. Sampun lédang wengi mangkin ngrauhin mriki ring wantilan duéné, jagi ring titiang nyaksiang minakadi wewalén wengi sané mangkin. Sadurung acara kalanturang, lugrayang titiang ngaturang inggihan dudonan tari-tarian utawi wewalén sané jagi kasuguhang wengi mangkin. Inggih punika kapertama tari genjek saking lansia Sekar Sanat Désa Wanasari, kaping kalih tari condong Banjar Abian Lalang, Inggih Praba, kaping tiga tari kasmaran saking Bimbel Prima Aksara, kaping empat niki tari baris tunggal Wanasari Baléran, kaping lima tari jaran teji saking Kuak Ilang, kaping enem tari condong Banjar Prayukti, kaping pitu tari Cendrawasih Wanasari Belodan, kaping kutus tari Legong Abimayu Antaka saking Mekarsari Wanasari Tengah, kaping sia tari Malaikat Wanasari Baléran, kaping untat pamekasné niki tari Melayang PKK Wanasari Tengah. Titiang nunas ring penari genjek lansia Sekar Sanat Wanasari mangda sayaga. Inggihan penari inggih punika Nengah Sarwini, Déwa Ayu Rai, Bu Kadés, Bu Agus, Bu Eka, Jero Bakti, Bu Agus Arya, Biang Satya Sayuduti, Bu Andi, Bu Cita, lan Bu Dian. Nunas tepuk tangan untuk penari duéné sareng sami. Galah katur majeng ring penari lan sound system. Suksma. Tiang kari sué. Malah tiang ke belakang, wau kebelet tadi. Punika wau nggih, disuguh saking lansia duéné, kantun kenceng-kenceng, dados lansia pun piot-piot gigis ini. Lanturnyane tari condong saking Gék Praba Banjar Abianlalang. Majeng ring penari, lan sound system titiang nunas mangda sayaga. Nggih, nunas tepuk tangan yang meriah nggih, ring Tugik Praba Banjar Raja Lalang nggih. Niki turun temurun menawi ajina pragina, okan pragina dalem. Sedurung nglantur acara titiang makelingin malih niki nak akéh piragi titiang, singak titiang Ratu Niang, Ratu Biang, ngeten bénjang ngelingang matangi sing semeng nggih. Pastika pun rujina tes satu dua tiga pendak panglingsir antar griya ngeten nggih. Bagi Yudi niki tu biang ring ajeng tu. Ratu ampunang ring ungkur. Selanturnyané niki tari Kasmaran saking Bimbel Primaksara. Biasa niki ngajahin matematika, ibu guru mangkin ngajahin nari niki nggih. Mugi ja becik niki tarian malih. Tari Kasmaran saking Bimbel Primaksara, penari Dian Primasari, Lucy, Intan, Ana, dan Amanda. Titiang nunas ring penari mangda sayaga. Kan tiang pun tua niki, yén tiang kari alit, mau pun tiang sareng bimbingan ngéten. Tapi kan les tiang ngelésang doang tiang niki. Mugi Ibu Esa pun sirep niki. Selanturnyane nomor kuda niki kan niki. Sabinget MC niki ampura. Selanturnyane nomor 4 mangkin nggih, tari baris tunggal saking Marit Alit Wonosari Baliran niki. Atur titiang majeng ring Aska mangda sayaga. Ring tong taler mangda sayaga. Nggih, tepuk tangan yang meriah. Datang dari Paris. Askar ini. Kita nak enggak sih jadi mana niki, paling nengok, paling hilang gitu nih. Mesti wadih ampun nyingak titiang niki. Yang jelék, tua niki. Titiang nunas ring penari ri sampun wusan hari, durus dimunjuk ke peranganan. Yan kirang isin-isin kang yang murwa dak sino sendok niku melinder, melinder kuah makan isin niku nggih kang yang. Selanturnyane niki sajian tari Jaran Teji saking Gék Trisna, Mbak Ilang niki lan kawan-kawan wénten Pertiwi lan Désa. Titiang nunas majeng ring penari mangda sayaga. Kalau ring sound system mangda sayaga. lan kawan-kawan. Suksma Gék Krisna sampun éling ring kawitan dué mawit saking Wanasari niki nggih. Menawi sampun akéhan uning niki nek tekan suryan titiang ring griya Canggi. Ipun nyané marabian ring Tuak Ilang nggih, sampun aturang ayah wenginé mangkin. Jahil san panitia niki prawatakon wajib jana. Oh, titiang gratis dan titiang tan magaji niki ngensi. Wes niko kain tu balen-balen tiang selimputan, oh lagi tu. Becikan jebos seksi dekorasi tu. Kain siba state niki keles kan. Das titiang bejuk wau agetan medan sugeng rika tu. Sadurungnyané niki ayah-ayah tari condong saking Banjar Priukti, inggihan penari, inggih punika Abel, Ririn, Rania, Kesia, Sintia, Sinta lan Dek Ayu. Ring penari titiang nunas mangda sayaga. Ring sound system taler mangda sayaga. Tunas tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangan yang meriah niki ya, ring alit duéné kawang saya. Malih pisan titiang matur ring Panji Jana becikan niki kain sipa tit. Ada tiang selimputan yang tiang balu, ngensi, dan mesti selimputan, malih kan repot tuh. Kang yang titiang saking sor, mangkin ngensi niki nggih lemet-lemet tuh tiang menek tun balu soal tiang ngensi niki dengan pasangan, ngeten nggih. Asamayang dumun. Nggih, curhat ada tiang niki. Selanturnyane niki tari Cendrawasih saking Banjar Wanasari Belodan. Penari Bu Mang Ani lan Mang Dea. Minabang titiang niki ibu sareng anak niki nari durus, penari mangda sayaga. Atur titiang matur Pak Nengah Kompor, ledang tumuju ka sisi kaler wantilan, Pak Nengah Kompor. Keponakan meriang niki macam Ibu Ani. Enten iwang niki nak, oh, anaknya dia niki nggih. 60 titiang ada yang menek niki liputan niki. Bojejana kebelah benain kain niki. Pak Ketua LPD bengong niki mirip batis temur niki. Selanturnyane titiang mangatur ningayang inggihan tari selanjutnyane Legong Abimayu Antaka saring seka Teruna Wiadin Dewana Mekarsari Wanasari Tengah. Terpaksa titiang menek bangun di pada opat sareng ponakan tiang nggih, ampura. Penari lan penabuh pada sayaga. Uli Sampun jumaka sira. Mantiang sida Begawan Drona. Oh, sira Yudhisthira, sira. Wantian pacang di padang perang, perang. Mangkana ngayan ira Begawan Drona. Menawi kasangga lawan watek. Wah. kedua saking Yohanes Mekarsari, Wanasari Tengah. Nggih, niki gerak cepat. Apa masuk lawan kadué titiang matur wau wénten saking kalih niki sida rawuh wénten niki suksma panjenengan. Mawali titiang wawali nata panjang ring Ratu Niang, Ratu Diang sareng sami. Saya banyak seneng-seneng matangi yén ten marujuk puas. Sami dumun bakti wangi anggén banyak. Mangda ten hubungan semangat. Pastika sampun jam 6 tuh jana. Tes satu, dua, tiga, durus. Penak mangkin panglingsir anggo griya sareng sami. Kita nempun idong, mangda sayaga sareng sami. Anggiang titiang pangénter acara niki saking sor kemanten niki. Ampun ngejar-ngejar titiang napi. Salanturnyané tari malaikat saking alit-alit Wanasari Paleran, inggih penari, inggih punika Dinda, Galih, Widya, lan Ayu. Titiang nunas ring penari mangda sayaga. Durusang. puniki pinaka panguntat kawalen mangkin, inggih punika tari nelayan PKK Wanasari Tengah. Ring penari mangda sayaga. Élingang kocap malih jebos, ical ampun Beli Yudi. Aduh, niang, aduh, biang pun pamit niki. Menawi sampun nampi aturan anggén bénjang nggih. Titiang nunas ring penari nelayan mangda sayaga. Pinaka wasaning atur titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Élingang nampi aturan duwé dumun dadi aturan ring kahyangan rahina bénjang. Durus tami-tami dumun wengi mangkin ibu-ibu sareng sami. Rauh ring jero, ring griya, ring pakebon soang-soang durusang tampi dumun bakti wangi duwéné. Nah, sampunang bapak-bapak ngecanin kénten nggih. Atur titiang nglantur majeng ring krama adat Wanasari Tengah pinaka sinoman pakemitan wengi sané mangkin. Riantukan sampun sayaga ring perantenan sisip laut puspa induk titiang nunas. Mohon ledang sinareng sami krama banjar sinoman Wanasari Tengah. Jumujug perantenan nunas pica.